Balo dhí ar fad a chuirde, tá súla gom go bhfuil sibh go maith. Agus fáidir roimh chuig seachtain na Staire fiche cuaig. Tá mé go mór fé chumín ag cóirla Contae an Chláir as ucht an deis úntaach seo a chuirtom, leabhart ar thuair scáil Coimisiún na Gaeltachta, atá 100 bliain ar an bhód im líana. Is mise an dochtúir Síle Ní Choincheannain is as iarthar an chlárdom agus is léachtóir mé ag go láiste bhir an Smál. Déanana mé iirecht mar sin mar chud an cainte seo ar thuairascáil Coimisiún na Gaeltachta. Chud is na ceistena gúga seo a ragart comá. Ifar haon conas mar a bhí ag Stádas na Gaeilge fé 1925. Cén prófíl a bhí ag na cainteoirí sa bhliain 1911 agus cén tionchar a bhí ag an imirche ar an teanga. Cén córas a bhí in úsáid ag an Coimisiún le líon na gainteoirí a bhailú. Cén differ a bhí idir chóras an Coimisiún agus chóras na Breataine. Conas mar a bhí polisathe teanga an stáit in ag na tuairiscáile. Agus cén tácht atá ag seothar fad ar chóirsaí teangan sa látá neamh agus cén tabací atá ag an Gaeilge i gContae an Chláir. Ar dús mar sin, tastíonn cúlra gonta a thuairtíad ar réasúníocht na tuairiscáile seo, agus canna héamh ar bunaíoch Coimisiún na Gaeltachta. Agus béidir gur bíú cúpla fochail lua fé cad go díreach is Gaeltacht ann. Mar sin go lua i níag do bhunú an stáit, duine cinenne fechan ar Stádas na Gaeilge agus na Gaeltachtaí. Bhí glúiseach na Gaeilge ar siú le lehéadí chuman lúplas Gael agus cuman na Gael, isteachas amach le 20 bliain hena hain. Ach bhí stáit nua bunathe agus fuinnimh náisiúnta nua le bra. Deir Trína ó Torna gur bhain saolaíocht, cráthacht agus ábhéil le crothú constráid na Gaeltachta. Agus gur hite le héad sin amach i ggóthaíochs bhúnlú na haislinge, saoilú náisiún na hÉireann ina raibh na ceantar Gaeltachta ina slat tóis cultúrtha dó. Utópia an chultúr dúchasig a bhí ceantar na Gaeltachtaí, déad go thuairla mú. A raibh an seanaséal Gaelach fós i réimón tú, agus na Gaile ag mar reachtantáin go dílis de réir tradiisiún béidir. A commodification of culture mar a thugann Ruth McManus sa bhliain 1997. Ní féidirling a héine, ach gur cuid de haulú agus de urbert notion an náisiúin a ba crothú chun na Gaeltachta. Ní aitar chéad tagartí éarnacha don bhacail Gaeltacht mar cheantar hirálaíochta go dtí deireadh na naoú híseadéach. Trád a raibh cineálacha nua náisiúnachais agus a bheochanna cultúra ag teach chun cín mar a deir Walsh. Géanach Rómán sú ar íomhá an phobal sa Gaeltacht agus bhí túnchar mór ige seo ar na cinní a dénach féin na ceantar sin. Féimar scríb an tráchtar amháin mar hampla. The conversion of the Gaeltacht regions of Ireland into repositories of primitive culture and the attendant cementing of the nation's identity to discourses of pre-modernism and ethnic purity has had important consequences for state policy in the Gaeltacht and for the response of Gaeltacht people to their assignment as traditiona. Tar réis fanú an stáit, tháinig sé chun solas nach raibh éine lán chinnte chéanáid go díreach a raibh an Gaeltacht lonathe. Ina nón go rabhthas á thard bhola agus á Rómán sú le breis agus trocha bliain roimhe sin. Ní raibh éon ábhar únta sé mar sin gur gníomhigh an stáit nua go tapig chun teorainneacha na Gaeltachta a chur ar léir scáil. Agus sa bhliain 1925 bhunaigh an rialtas Coimisiún Gaeltachta a raibh na haimine seo a leannas aige. Ifar a hain, to inquire and report the Executive Council as to the percentage of Irish speakers in a district which would warrant its being regarded as A, an Irish-speaking district, or B, a partly Irish-speaking district, and the present extent and location of such districts. B, to inquire and make recommendations as to the use of Irish in the administration of such districts, the educational facilities therein, and any steps that should be taken to improve the economic condition of the inhabitants. Lag an Coimisiún síos rá chinál Gaeltacht
Ifir a hain an fear Gaeltacht, sé sin níos móna 8 ó fáin géad an phobal ag leart na teangain, agus brach Gaeltacht, sé sin counter ina raibh idir 25 agus 16 fáin géad á leart go léithúil. Bíú go mór díobh just ccinneadh an dá réasún son a bhí mar chud Luimneach de aimimene an Coimisiún. Agus beidir gur bíú lua ag go buinte seo na daine a bhí ar an gcuiste sin anana fin na daine a bhí ar an gcuiste. Bhí duine chun spóideach an ginearálar Stair bhfuil chatha, bhí an dochtúir Tomás nach ar an gcuiste, bhí pádraigh ó Caile as lúbáin díga chun an Chláir ach a chrí chuid an áchreid in Gaeltacht na rinne. Bhí an tathair Seán a Chinneadh, bhí an fearmór féin Séamus ó Hocha, bhí Joseph Henley, pádraigh ó Hógáin, Lawrence C. Moriarty, an Seabhach, sin pádraigh ó Siochrú, an Talamh Michael Tierney agus Taig ó Scanad. Agus nílim a buint den obair a dhéan na daine sin, mar obair a bhí a gceist, idir Thurvéanna, Taistil, Agaibh a chur ar Ghaoine agus mar sin dó. Nis, cé an nuairt an Coimisiún go raibh titim mhuir ar líon na gaintóirí dúchais. Thart ar lúda 31 fáin géad idir 10 agus a 11 agus survey speisialta a dhéanaidir sa bhliain 1925, léiríonn ionise go raibh an pobal Gaeilge fós I ngá cheann déag dus na sé Contae fihid, agus just tastíonn go bheith míiste ar an léirscáil sin inis. Tá mé tar éis de riúda dhéanamh ar na Sláináin, so tá anna bhrónarm, so feicimid ar na Sláináin, agus cíonn sibh an son just ag chur béime ar Contae an Chláir, agus I nach dearg an son cíonn sibh na fíor Gaeltachtaí mar léag an túair scáil an tú, agus I nach buíonn sin tá na brach Gaeltachtaí. Agus de bhí ar an Chláir, Corca Bascin, de bhí sé sin ina ír Gaeltacht. Agus just an chiad ar an géad Sláin an eile, fechar líon na gaintóirí sa bhliain 1925 I gContae an Chláir, I gcomparáid le 1911. So cíonn sibh an son 1911, 18.3 fáin géad den déanár a bhí leart na teangain, agus an son 33.7 fáin géad sa bhliain 1925. So laidú suntasach a bhíonn sin gan áras ach, agus tá ach mór an son. Leis na survéanna sin in nucha, 1911, 1925. Cahamíd cóhéachs na linne, agus íbhán na teangain a bhí ann, agus beidir léiríonn na níine a chur san áireamh. In 9 áireamh 19 is a 11, a dhéan rialtas na Breataine dar nó, ní raibh a ceist a bháin anna leathan ann, mar a bhain sé leis an Gaeilge, agus ní raibh sé I gceist ag rialtas na Breataine a riamh gníomhú ar na freigraí sin gan áras. Agus tá spáinna mé díobh fridim a líon amach Bridget Crotty a bhí ana cónaí I Gaelbheathach I níor an Chláir agus 65 bliana d'aois orthu. So feicimid ar legan amach na fridime, so cíonn siad an sonnaí, agus ar dheis an seo an tarna cheist deireanach, cheist na teangain. Agus dúir sé write the word Irish in this column opposite the name of each person who speaks Irish only, and the words English and Irish opposite the names of those who can speak both languages. In other cases, no entry should be made in this column. Agus cíimid go bhfuil Irish and English luite ag Bridget Crotty. Ach seans nach raibh béarla ag an tausan. Ach raibh nóra orthaí an Gaeilge a bhain a scríomh síos. Feicimid an rhetoric seo nó an cinál meon son a ríist sa bhliain 1925. Agus tá sé seo ag teacht ó leabhar dícomisiúnú teanga le John Walsh, agus an túair setá ann a deir sé, I think they feel ashamed of it. I heard girls from the Fíor Gaeltacht trying to pretend that they knew very little Irish, but the English was so bad that anyone would know that they spoke some other language. The old people have the Irish and they don't want their children to learn it. I'm afraid it is the traditional system that has come down since the time the Irish language was persecuted. It is a sort of unconscious memory with them. Up to the present, every position in the land was open to a person who knew nothing but Irish.
so tá anna chuid an sin dá ire. Stócha agus sinnig déanamh Coimisiún na Gaeltachta agus an túrascáil a chéire agus scaga, a rís chaimid cóhéachs cultúrtha, cóhéachs sóisialta agus cóhéachs acnamíochta na líne sin a chumad in ar géin, mar go bhfuil scána himmarcha agus na bochtanachta mar chuid lárnach den bheon sin. Nu, mar a luimneach a ríist, ní hastóch an Gaeilge ó fáistí a bhí á dógáil le haigh an bháid bháin, sé sin na páistí a bhí le dul go Miriceá. Nu, Mirice meice na Gaeltachta, ní le go baile ach an dalibhas agus an tochras. Ní anan sa bhaile ach an mach is sinne, agus tháinig an ráta sin ó bhráthir Christí I Marino sa bhliain 1925. Ní héan úna mar sin go raibh agus go bhfuil túrascáil an Coimisiún ina gnámh spáirne gcónaí. Scríb an scoláire brian ó chuomh an méid seo sa bhliain 1950. Dúirt sé, when the Gaeltacht Commission undertook its task in 1925, the Irish language was regarded as an asset rather than a liability. The result was that the returns made in the special enumeration of that year and in each succeeding census of population were very often far from showing the true position. Comáile sin, bhí daoine ar an Coimisiún a bhí anna cheanúil cheantar agus Gaeltachtaí le. Agus an cheanúlacht sin ní dóilm go gcuirfh I bhfeidhm I gContae an Chláir agus déad cí thuair mú beidir nach raibh duine láidir go leor ar chuist an Coimisiún le tríd a dhéanamh son Gaeilge an Chláir. Agus tuair míad aigear sin inis beidir. Mar sin, bíú go mór fechad ar chúpla tuairisc a tháinig ó bhaintear an Chláir nuair a bhí an Coimisiún I Monaco d'Ibre, mar a bhain siad leis an nasc idir Gaeilge agus Tanga, agus bu I iarthar an Chláir nó Corca Baiscin agus iar thuaisceart an Chláir baile I bheacháin agus na scanúir ach go háirithe, is an son a bhí pobl na Gaeilge go hana láidir ann. So, ifre a héim tagan an túairisc seo ó Mícheál ó Catháin, a bhí mar chud de chuman na múntóirí dhátheangacha as an gcurbhaile Gaeilge. Dúirt sé, it is seldom spoken except by the old people and is decaying rapidly. The English spoken is incorrect, being mainly acquired through what was taught the children and attempted translation of their own Irish constructions. While the old people are well able to converse in Irish, they generally speak broken English. All the old fishermen speak Irish freely and have the old stories, place names, historical references and all that, but they use broken English too in all the seacoast districts. Tagan an tarna thuair seo ó Pádraig Áis múntóir I nún bheag chun an Chláir. Agus deir sé, níl an Gaeilge ag éine féh an 7 mbliana. Tá fur a bhór na geantar cosparige sa gContae ar an dul chéana nó geal-leis, maidir le cuasaí na teangain agus le líonmhaireacht na Gaeilge iontu. Ní féidir fíor Gaeltacht a thuairt ar éon áit leis mod a chuil bheithach, de shráid na níoscarí agus den chorabhaile. Tá na daoine fábhreach go leor den Gaeilges na geantar sa pe ar domhan é. Agus ar deireadh tagann sé seo ón canónach den SOD, sagar próiste I gcóra Catlín, agus deir sé, we have travelled through West Clare, agus tá sé seo ar an sleamh an agam, mar a Harlíonn, so tá spáinna mé sin díobh mar ceann deasa. Agus deir sé, we have travelled through West Clare and other parts of the county and we have found in one place, Kilbeha, children of 9 years of age who had a splendid home-spoken knowledge of Irish. I was under the impression that you could not find children of that age in Clare that had a home Irish. We found them in Carberley, Kilbeha, Glenina and Ballyvahan. These would be exceptions. The grown people speak Irish well and fluently. Nish. Ag fechad an rátas deireanach an sin, ní éadfaí éireacht hebar an Chláir héana. Bhí anna Gaelna ann agus ní éan caint mar seo a thuairt gan tagart I dhéanamh de choláiste ónaí choirí a bhanig Nelly Ní Bhríon sa bhliain 1992. Agus sa bhliain sin tugtar léargus doing, léargus eile a thugann le feis go raibh anna Gaeilge san áit. Agus tagann sé seo ó leabhar I fianachta dhéann sé leabhar aistí
daid sé leabhar aistí ó nó choirí go leir iarthar an chláir agus bhí capital ann fin Coláiste hain. Agus ag tuairt chúilir bhunú Coláiste seo an méid atá ráite. Work on the college began immediately in the hope that the courses would run during the summer of 1912. When I went to the college, I found Miss Nellie O'Brien of Foynes, the granddaughter of William Smith O'Brien, in the midst of the workmen and working women. Some were painting, some were doing carpentry, some were sewing, some were cleaning and brightening the house. All around in every direction were articles of furniture and household utensils. Miss O'Brien has left her beautiful home at Foynes, the home of her aunt, the distinguished convert, Miss Charlotte O'Brien, to come and direct operations for 2 months at the O'Curry College. She bade me welcome in ringing Irish. I should have been at the Oireachtas, she said, but how could I leave this place? As I was anxious to meet some good native speaker, I asked Miss O'Brien to be good enough to direct me to one. Is dóilm, she answered, go bhfuil an Gaeilge a cog Clare. And so it was. I found very few around the place who did not know the language. Bhí anna Gaeilge ann. Ach, níor dénach, golóir, na Ní Choincheannain. Agus a ríist ag fille aimine an Coimisiún, tastíonn go bheithmid na terms of reference sin a ríist, terms of reference an Coimisiún. Iver a héan, tá brónarm, an tarnachid, to inquire and make recommendations as to the use of Irish in the administration of such districts, the educational facilities therein, and any steps that should be taken to improve the economic condition of the inhabitants. In anion, gur bhol an Coimisiún go mbeadh meánscoil lán Gaeilge le tógant I garige Gaeltacht agus bailí I bheacháin, fé 1957 ní raibh éon Stádas Ghaeltachta ag Corca Baiscin a héile. Agus just tatíonn mé seo spáintíomh an mulla seo a tháinig uatha agus Luther bailí I bheacháin agus garige Gaeltacht. To relieve the position of the Commission recommends the establishment in the Irish-speaking districts of a certain number of day secondary schools. Ach gan áras níor chóirle sé sin. Is dachar gachní a chuirteach in éon cainte bháin agus tá go leor fáca lár gom. Ach mar conclúd, is fiú go mór fechant Gaeilge an Chláir sa látáine bhain agus chabhachí na teangain sa Contae. Agus is idir dearfach agus dúilteach a tám fé seo agus is ag leabhart go hana farsanta a tháinig. Seanna scéal agus Mary go bhfuil an rialtas tar éis teip an Gaeilge sa Contae seo. Bhí Coláiste Ní Choincheannain dúna sa bhliain 2018 de bhar chúidí agsúla. Agus tá trid na gapal fós siúl le Gael Coláiste ann féin a bhunú in inis, agus éileamh allmhór le héad. Is mór an trú é seo de bhar na hibre Contae atá siúl ag daoine agsúla sa Contae seo. Tá ceorcail cainte siúl gach tSeachtain hir heas agus thuaig, tá cluban na leabhar, tá lár as Gaeilge ag dul an neart gneart agus Gael scolanna atá chur páistí ó ghoras de bhar na nimhreacha orda atá acu. Ní fada ón dobar dain Gaelach sin, agus tá sé le clos ó Gaeilge bhrá na cainteoirí dúchas deireanach a Corca Baiscin. Agus tuair bheith blaise beag den Gaeilge sin inis, le buchas ó canúnt.ie, pogra den sco a stólach gá bhliain ó hen. Ní raibh éon scoil náisiúnta níochailnúir sin. Bos ádan is an. Ach bhíon pindar a múne. Bos ádan is an. Ó siaríbe ach bhí sé múnis na héanta ó mí na sún tí lála páraigh. Ach tá bhí scoil héann san mar bhfuil an droichead. Stúram Cláhan Sáin léis. Tá bhí scoilinn sin sal duineach an scoil sin bhfuil a hallanisiún. Idir dul silinn sin go dtí an scoil sin sean maidir bíán an ceartnach. Barnaí cearta. Duineach an scoil nún sin agus suidir siar mar bhfuil tethe pobl. Ach bhí na scláirí, bhí glódas na scláirí, dul scoil
chuirfeadh sé sin ola ar chríoéine a bhfuil agríthe sa Gaeilge. Mar féimar tá ráite a gom, ní fada ón dobair dain gaiadach sin. Agus mar ochailt gur chuoinigí go bhfuil an Gaeilge go smuir ionainn, tá sí uainn, mar gur linne í. Gur raibh míle maith agaibh.